the presence. Sega ni dua na ka me mai veitalanoataki, sega ni dua na ka wale. No, there are prices to pay. Ko na sauma e levu na isau me rawa ni o maroroi iko ena nona loma ni bai ni Kalou. O ira na bete na gauna ya e vakatabui na nodra isulu. Measured and prepared to perfection. Na gauna rau sa mai cala tiko kina o Finai vata kei Finiasi, na imatai ni Samuela na kena wase 2, na qai kaya na Kalou vei Ilai, Ilai, au a digitaka na vale nei tamamu me bete tiko e mataqu ka tawamudu. That calling is forever. Nona gagadre na Kalou me daru bula tiko ena iserau ni Kalou, nodaru bula taucoko me yacova na gauna e tagi kina na tabui. Sega ni o gauna ga ni dredre, gauna ga e tu vinaka tu kina na bula, taucoko tu na bula ni qaravi Kalou. Gauna ga e levu kina na yavala, kevaka o vinakata me lako vata kei iko na Kalou. If you want to have the confidence to live in God's presence, be ye separated from the world. Vakatabui iko, tawasei iko tani mai ena veika e sega ni vakalou. A rauta na qito, sa rauta na butubutu rua. Some of us are living in a limbo. Sega ni rawa ni o na vakaio i vuravura, veimama i vuravura, veimama i loma qo, o na sega ga ni sotava e dua na ka vinaka. Na veivakalougatataki, na veika lelevu. Nodra o ira, o ira tiko ena loma ni vale, o ira era vakaio me ra maroroi ira, maroroya na nona savasava na Kalou. Sega tu niu raica, seu kila na vanua koya. Au a rogoca na italanoa ni dau serau tu ga ko Jisu.